mensen, gramorgu, we bar alasma odi. Gramorgu. Ai, bakamoso stref doro. Bakamoso fai go da sei na Parijs. Dis nou een chateau nyusu, u comprati na makandra even, anotek langa. We bar ala de lobby wang, we bar de odi. We gi ala de lobby wang suite odi. Natuurlijk, we volgen Alasani op de voet. Alla de situatie, Alasani we volgen op de voet. En geval betaki eerder dan is abifu informeert makandra abra ala de sani di epasa ainya Merida schreef doroja Merida da palu fawaka Merida fawaka sinds die abradaf milas libiong nooit miti sinds die brede las libi nooit miti Merida da palu aman schreef doroja men to respect men to waardeer brada Merida da palu sabolanga mino shamandisi sabolanga uno miti brada sabolanga uno miti sang mi bredi tak mi shija yong ba Merida da palu fafu brech me bedoel fafu empo fafu yan fafu den ta mandape abrada f mi yong sensa mandat las libi brada breche da palu amandati ay nyawa usumi anga mambetang di breche da palu kona Nederland jaman kona Nederland nee mi ouders di breche da palu kona Nederland nee mi ouders ontvang breche da palu bakadati mi kiswan oso dimbe abi 18 jaar mi kiswan oso neem breche da palu man kontanga mi no libi samen mi breche da palu fade be kaya polo de be kaya man disi no polo anga biga polo be kolas libi aso be de samen ay no ausu ete ken samen mi breche da palu biga polo aso be te ken samen later man breche dim kwasana di semiere taka man breche kolas libi breche da palu me anga breche da palu ay nyawa usu me anga amandat be nya idringi breche da palu bumang liefman amandat nooit amandat greedy nooit amandat be greedy breche da palu ama meke moiti Dama bede na Nederland, ama meke moeite, bouw want toestand pot na sarnan die zee. Ama ne geniet voor de san seefi, ama kolas libi. Dus bretje da palu amandati, ami brada samangen beta ina wan oso ere. Ina wan oso menga bretje da palu bede, beta ina wan oso bretje da palu. Ami ouders ontvangen mandat na Nederland. Tjara man kon na Nederland. Beta ina wan oso bolje nyai dingi. 2012, ergens 2000, volgens mij, ja, ergens 2012 of zo aan ongeveer. Mi furoisi kona sarnang. Adjamide, mere tak breche da paluko las libi. Asan hat mite, amandat nabe, mi brada mga amandati na wauso mga amambetang. Asarnan jamide, mi breche da paluko las libi. Exo wamang. En baka jaren dame komita tra brada ja online ja ba Merida da palu demandat na famiri tete de da pekabatok na famiri tete demandisi moksi tabiki benanu malobi so demandisi moksi en na so misref moksi dus ala demandape den breche da palu Merida da palu wempo ala de mandape na family de da pekaba iviri dus ba Merida mi breiti dat mi shija online eventjes mi breiti dati ja man teken gezondheid teken cool veel gezondheid toe
Alvast veel zegen in het nieuwjaar. Krakti, ba merida da palo. Na familie rutu de dape. Oké mensen, we gaan to record even naar Makandra Mino Talanga online. No de, we volgen alle de ontwikkelingen voor de Sandi e Passa. We volgen alle de ontwikkelingen voor alle de fufusa e fufu. Wankel etana pisi fu mongo dat sei, maar wijna sei mongo. Wankel etan dat sei amandi se prani grong. De mai fufuru ala de sani famang. De mai go na grong, de mai kibri sakadape, da de mai go na grong fakel, da de mai fufuru ala de san fama de mai fufuru. Well, mino be sabi buskondres nanga den san dati nanga de maniri dati ye go fufuru smak grong, ye go fufuru sani na smak grong. Mino be sabi buskondres nanga den stijl dat nga de maniri dat ye go grong da ye go fufuru smasan na grong. Meestal na trafolo ku be sabi do de san dat ye go fufuru smasan na grong. Ma buskondres mino be sabi de nanga a stijl dati. Ma akel disi wan kotika kela mai prani na pisi fu mongo da sei pasi a mai prani o meso sta na mai prani da wan tuma ego da de kibri saka ina gron fakel da de ego fufuru ala de san fakel teke chagwe asan dat no bun den fufuru mandati e fakel kibri inen gron e faman kibri inen gron ama siu ama dusan nangayu Ifa miri nom taki next. Omdat a prani grong na wan hebisani. Luko misrefe prani chinso tu mana hobby. Nagi eigen gebruik met prani. Eigen gebruik met dwasandati. Me prani wam chinso watramu. Me prani wam chinso tata. Dus van alles een beetje. Maar voor eigen gebruik. Mine prani groot. Dus akel. Sai mek moiti e prani sani da trama ego da de mai fufuru e tek chagwe. De fufur mandati umu stop nanga sandati. Te akelo mitiu te akelo dunga sandanga yu inom kara akel nentaka akel yut akel disi akel dati. Bika amai uro ko tranga e pranen sani inen grong. Da trama i boro i goda ego fufuru tek chagwe. Unom du de sandat ano bung. Wantara bala baka wankotika bala. Herhaling. Amango na dansi. A enige crossie samen beweri. A enige t-shirt samen beweri. A enige pata samen beweri. A dat nomo ama abinono. Fufuru mango na oso famang. Go fufuru ala den crossie famang. Ala den pata famang. Ala den slipper famang. Ala sani fufuru mango fufuru. Da vadra peta man kong. Aman site aman dusan nangayu. Da jo taki bla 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 bla. Maar tede doe de sani. Tede doe de san de ne lukusa de du. Tede doe de san de ne denkisa de du. A te a ogri opsa da jo kai samaneng. Dus ala de man de wakai fufu den fufu. U tapanga san dati. U stopanga san dati. Daarom in bij want to pitbull. En de pitbull dus die pitbull ne blaf zomaar. Pitbull ne blaf. Te je rai blaf na een kieng. En kefa pitbull voor me blaf dape no. Fai ai blaf dape even na een kieng dat want dat mim chai nyango geng. Maar cha pitbull te a pitbull nyankaba. Cha nyankaba anai blaf. A pitbull e de na oso. A pitbull je pota pitbull ina oso. Wis a yere kok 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 kok. Wis a yere geluid ane blaf. Ai kan wakti. Aso je moet trainen toch. Ais don wakti. A te goi na oso. Da ai freetek you na you neki. En te adagu dat bet you hori toch. Ane losi ere. Te adagu dat bet you hori ane losi. Dus bepaalde sma. Na spar spar money. Da u bay wan pitbull. Bayu pitbull poti in wi oso. Ime poten ina oso gewoon. Seka wan camera. Da je pot den ina oso mek de tang ondro abedi. Want den dagu dat ne meki bari. Wis de yere fufurman strip de ne meki bari. De tang gewoon rustig. Mek ya fufurman kong. Tjak kondoro dat den jumpo tek den na den neki. A dat den dagu dat te doen. Oké mensen. Da a derde punt.
No de na yari we go, new yari e kon. Dus a fight makandra, meke u rusta sandati even. Ataki abra bravo constantu, meke u rusta sandat even. Bikami isabi omema e meke video e prati e kosimi e do dis dati, ma den video dati mi kotaki mi awantaki grofutaki, ma mi abi scheitang ga den video dati. Desan dat na I do mi next. Omema escrivi hier en daar is so make video e prati. Meere ja ai konja. Omdat mi kosi ne hat mi ne fi kosi. Mine fi kosi en kosi ne hat mi. Omoro I teken mi potiso. Omoro I make video. Wisi je make I kan make 100 video ala day viwani. I kan make 100 video ala day. Na moye mo populair mi. Kande ya sabi, maar na moye mo populair mi. Maar wansan sa inom duel, inom charen kontap mi tijdlijn. Want if I charen kontap mi tijdlijn of kan de ko share santap mi tijdlijn, dan mi no kos you, maar dan me blokkeer you, dan screenshot you. Dat moet doen. Maar mi vind taki no de, make jou rust even. Een soort politiek gevecht, politiek oorlog de, make jou rusting even. Ugi bravo wan pikin bo tu. Ugi bravo wan pikin bo even. Bika, omo yo kon fu velimi, omo yo go live tapu bravo. Omo ye kon fu velimi, omo yo boss den binnenlandse dossier. Omo ye kon fu velimi, omo yo taki abra Interpol anga ala den ta sansa demandis dunas tulmas eiland etc. Dus make you give them wan pikin bo, make you give bravo wan pikin bo even. Ama se even wani bo, omdat I breken taki. Te ye kon fu velimi te me go live. Te me taki tap de man. De man se if ye den sani tok. De man se if ye si den video. De man se if ye den sani. Bika tem go live. Wis na ting sama luku. Wis na 20 sama luku. Ma baka wan afyuru da imu go luku tap TikTok. Sa den followers fu mi edu anga den video fu mi tap TikTok. Na hi TikTok de man. Bijna kotaki, bijna kan taki mi abi TikTok bijna. Dus bravo. Ugama wan pikin bo even. No a new yalu we go. Ugama wan pikin bo. Ko stoppa oorlog dat die eventjes. If we wani begin aya new yari baka da mi ready da we begin baka. Bika mi nai fi kosi mi nai sheng mi no sabi sa sheng. Dus omoy make video we kosi mi omoy make di shit taki. Mine spanga den sandati. Look what made last. Wat mij gwaini Steve de Dief skifi sanye kosimi. Da mij dat mi no kayas manera, maar mij dat na mo wisi wasi meid. Na mo wisi wasi meid gide. A mij de Ia tok wabi fusar de man tok, kousar de man, wabi fusar de man bala, kousar de man even. Ugama wan pikin bo, exeriusu, ugi bravo wan pikin bo even. En na de man kon jugu to, dus dan heb je takita voor de man to en de man se je willy, bravo se je willy. Want in breken taki bravo se je, maar je tap, aman de tap TikTok toe. Aman de tap Facebook toe. Da ala yucha mango tap Facebook na Miranda. Ala yucha mango tap TikTok na Miranda. Ugama wan pikin bo even, ugi bravo wan pikin bo. Wakon fu veli mimo, fu me go live tapu bravo. Omdat den dossier bigi, den dossier langa. If je kon fu velimi, na ala yu me go live tap bravo. Ala yu me go live tap bravo. En mi layang asani fu taki. Dus ugama wan pikin bo. E abala fum se video ba Vincent lipo se video. Ba Vincent of barada fawa kananga yu. I go talk. Yes. I we sordes ma wan tusan even over a libi. En ato sambe taki mi be dual even af. Excuses. Over a fufu di de mai fufu. Da wan kotika bala. Wan kotika bala. Aman di si weren korosha mangwe na dansi. Di aman drai kombaka na oso. Fufu mango na oso famang. Go fufu ala de san famang. Fufu mango na oso famang. Go fufuru ala. Luku wa maiko aksi mija oteme go na mongo. Luku da isi ademandi se ko suku den problema gi bravo kabatok. Ala wiki mi dena mongo. Ala wiki mi dena mongo. Ala wiki mi dena albina na mi omu kampu dape. You want sabi? Ala wiki mi dena mongo.
En ala wiki mi dena albina na mi omu kampu. Isape me de fak a mi omu kampu dape. Na kampu fu dade wini na albina. Pe dade wini be wasi brafo. Pe dade wini be desi brafo. Pe dade wini be meke desi gi brafo e wasi brafo. Ala wiki mi de dape. Alla wiki, mio blok. Mio bigi blok hier, want toen muizen zijn hoofden spoeieren mensen. Maar na voor de taki na muizen zijn hoofden, akan de taki na tasa maar toen zei ik ons ook aandacht ja. Maar mio bigi blok wan. Isabi desa mai me blok de optijd te puru tok. Mio bigi blok ataku fesi di pu direct. Mi noteren kaba, kude. Disi o blokkeren di chapo i komotomo. DV, DSN. Den neem voor de maya fok op direct we blokkeren puru. Geblokkeerd. Blokkeer dat die puru. Oké, dat mi blok. Dat in blokken puru. Isabi te ego live aan toe telefoon dat je kan blokken gemakkelijk toch. Crazy Roma. Eigenlijk min blok die si maar mij blokkeren want a actie mi gewoon taki ofa Bennie oteo kwa mongo. Nee mi piken kaba. Nemi piken kaba. Crazy Roma mina ala wiki mi dena mongo. Na ala wiki mi dena albina. Ala wiki mi dena albina dape na mi omu dadewini kampu na papa tam. Iwan sabi? Ala wiki mi dena albina dape na mi omu kampu dadewini kampu na papa tam. I kan teke ala de su dati fi fu jongol commando da ikon. I kan teke ala de su dati fi fu jongol commando da ikon efi wani. Dus no ask me vraag dat nooit moro. Ala wiki mi dena berna dorp dape. Ala wiki mi dena Berna dorp a Mongo. Ala wiki mi dena Juliana dorp na Mongo. Ala wiki mi dena Sateng na Mongo. Ala wiki mi dena Albina na papa tampasi na mi omu kampu da peda de wini kampu. Ala wiki mi dena pe washo wi. Iwan sabi? Ala wiki mi da pe washo wi. Te kabada i teke ala de suda ti vida ikon. Teke ala den jungle commando ma vida ikon. Oké, no aks me vraag de nooit more. Mi gia informatie kaba. Wegwezen. Ja mensen. Da den toor sa we taki. Den tor sawe takija dan ofa fawaka bigine fo doro Frankie misi jan doro a bigine fo bara welcome amandisi na bigine fo jatok ba Frankie misi jai sabi wabi fugide mandisi a respect ba Frankie misi jan awan fu den bigine fo deja oto nenge ndi tabiki pansu awan fu den bigine fo deda pe sabi mi moksi tok mi moksi bilo di tabiki, godolo, enzovoort, mimoxi furu. Maar unu tu, want in berekent dat je den gamas ma. Oké, net ik bouwroko. Ama di uroko tranga. Sinds Frankie de na Nederland, ja, man di uroko. Sinds Frankie de na Nederland, man di uroko. Sinds Amandis de na Nederland, ama uroko. Telek no, ama uroko ite. Teke big up, brada. Begin for Frankie, take a big up. Amas na tanga wo komandeja. Ala say amai go uroko. Ala say amai uroko. Take a big up. Ja man, take a big up. I am lukubung. Amai ko aksi mi dak oteo kwa mongo. Oteo ko na albina. Oteo kwa mongo. Ala wiki mi de na albina. Dade wini kampu na papatam. Na dape dade wini be wasi bravo. Ala wiki mi de dape washowi. Ala wiki mi de na papatam kampu dape na kampu fu dade wini. Ala wiki mi dape washowi. Mongo. Ala wiki mi de na Juliana dorp, Berna dorp. Ala wiki mi de dape. Dus dat is sabi no. Dus no aks me vraag dat moro. Ala you oteo kwa mongo. Oteo kwa mongo. Enke me fele fu kwa mongo. Close me dayoshi. Close me dayoshi. Close me dayoshi. Close me. Close me dayoshi. Close me. De mij wan piogi man. Mensen, isi de mij meke mi kontaki abob san baka. Wan mi abe konfu kontaki abob san. Maar wan tu abob mai kon suku aandacht jatok. En we shitaki bijna ala den criminaliteit sai pasai nya kondreja. Na vanuit a uku fu abob de criminaliteit te komoto. Ala demandi EP ogi mangisma na abob de komoto. Ala demandi e bedrijksma en meke video e bedrijksma na abob de komoto.
Bijna alle de fufuman na abob de komoto. Moro bigi groep voeding na abob de komoto. Alla de man die bedrijfsma die wan persma af. Criminelen die wan persma af na abob de komoto. Alla de man die EP ogiman ewani gope gangster gisma na abob de komoto. Dus na abob na dapen een criminele de. Na dapen een criminele de. Mi no be konfu kontaka bara abob. Want daarom mi bar de man dat luku. No na nieuwjari ekon. No na nieuwjari ekon. Mek jou rust even. Mek jou gibravo wan piki rust. Maar om en voor den pingo disi. Om en voor den pingo bepaalde voor den pingo die jij niet abob. Ik kon zoeken aandacht. Oteo kwa mongo. Disi dat. Dus de man die zit don. De nabi no wan enkri verstand op. Faisha kondere distanso toch? Faisha kondere distanso. Ano NDP anga VAP bro kwa kondere dispotso. Ano NDP anga VAP bro kwa kondere dispotso. Alla partij abiden do. Alla partij abiden mistake sa de meke. Maar de moro bigi fuck up sani na abob de komoto. Den criminelen na abob de komoto. De man die ewani go per sama af. Potis sama onder druk. Potis. Sai pasanga pitbull ja. Nyoko wipi wa yes klap dalag. Wa yes klap nyoko wipi. Nange kiso. Dalag nyo chay nyanyang kongi. Meke omen bar dape. Den pitbull ja gevaarlijk. Red nose. Na two red nose. Te de red nose die se kibi ine. Si de red nose die si. Fai si de blaf dape na di angi e kiding. A di angi e kiding. Peme kibi ding. Peme kibi de na tem drukke afstand bedienen dat ding. Daardoor voor de open dat te den kwado tok. De man, we see fingi nyang giden de na nyang. We see fingi voorbouw tu giden de man dis ne nyang. De tampu lukui dung. Efum tai giden taki pakem. Efum tai giden taki pakem falem aan. Idede pi. Idede. Afeti de sa mama pu afeti de. Sama man po afeti de. Dus mensen dat we zien dat alla den criminelen, alla den man mit anketam takabatak mino be konfu kotak abra abob, maar want toe ik kon zoeken aandacht. Dan ja die voor giding aandacht even. Maar alla den criminelen we zien dat na abob de man die zegt den criminelen ik moto. De man sai play ogriman. De man sai make video ecosysma. E make video e bedrijfsma. Na abob de man dat idee. En de meeste de pina wreed is ifa kerstpassaia na ngaya limovu. Niet eens 1000 SD de no abi. Bunfuru fu de na bravo we sorgu ding. Maar de fu felisama. En net met takika ina begin dat make you gi bravo wan rust. Make you stop ataki dati. Abra bravo abra dis dati. Make you stop asan dati. Maar want tu fu dem bonkoro, pingo, muizes en hoofdes. Na yesani de konsuku aandacht. Is de waman sen de wan barek gimi. Wan boy fu baila. Sen de wan barek gimi. Ama sen de wan barek gimi taki ya Miranda. Imu teken rustig. No so yo fi wan kofu. Ay bedreig mi. Mi da yutak ala de man dis na so bedreigs ma de sabi. Dus de man disi crimineel, wan crimineel. De man na so sabi bedreigs ma. Probeer voor pers maar af, dus afpersen, potis maar onder druk, go pers maar af. En dat na de man dat roko. Dus dat de man is hier, dat aboy voor baila, maar ze no aan beregim dat ja Miranda, je takja bra baila, maar je moet stop, no so je fi wan kofu. Maar dat wan betep mi kabalangat en dat, wan boy voor baila be osende wan beregim. Mi sora man tak luku no broer, isap sai mudu. Imusoriu pa baila dat te ai meke foise parti e kosisama e tak abrasma famiri e tak abrasma pikisma famiri etc. Mi era foise dati ma dim arkenja akomoto jagwe mi abi scheita nga foise dati mi ne fir kosi mi kosne hat mi kosne do mi niks. Alla gado de muizes en hoofdes mag meke 100 voice. Alla gado de muizes de mag meke 100 video. Abra Bennie Miranda i party. A mooie mo populair mi. Mi desan dat na do mi. Next desan dat na do mi. En de muizes en hoofdes die zie. De moest sabi dat. Ano de abagron tapu.
Dus a boy fu baila di senja berek gimi dat ja Miranda i moet teke rustig. Saide taki so abra mi pa. Da men sora man dat luku no broertje. If je be takesan dat i kosu be pem de tok. Da kan de be lasja la den tifi uit die mofu. Kan de be lasi ala den tifi uit die mofu. I moet taigi you pa baila dat te aigo make voice e party e taki abrasma. A moet denki even. You pa baila no moet denki taki aka make voice e party oversma. Da sama nou taki micheng. Sama nou taki. I denki taki you pa baila ogoi make voice e party oversma. Da sama nou piking. I denki asan dati. Mi Bennie Miranda na tobi sama. Wis na bravo. Make one voice e taki abra mi. Mi e go life ta bravo. Da me piki bravo. Wis na president, wis na suma. Mi go life ta pa mandat da mi pika mandati. Mi na ifele sama. Mi na ifele sama. A so kweki. O tolo. A so kweki. Wa ifele. Na wa sama wa ifele. Dus da boy disi. Fu baila. Iya tok precies tok nevo. Adat nasani. Dus da boy disi fu baila de kontakasani. Da me so ramanta. Lukono buruche. Imu bali you pa, imu sorry you pa dat. A no me meke foi zomaar over sama e party. No so sama u go live tapping. Nee, go sukwasani tok. If baila no bego make live over Bennie Miranda e party. Mi no be osabi baila. No nooit mi beye fa mandati. A jama go make live, make voice take over Miranda bereken tak wakti me pika kel disi. Mi doe een onderzoek, dim kabadu a onderzoek. Dim kabadua onderzoek berekent dat ik me pika maya. Aswasan waka. Dus de man die inderdaad, de man de eigen politiek systeem. Maar de man no sabi sa ipsa precies. De man no mag reizen. De man jij in een coalitie, maar de man ne reizen. De man ne go no anse. De man no sabi sa ipsa. Bravo de VP, amane reizen. Amane go no anse. Amanas don da pe daye de namo. Amanas osos don e daye de. Nooit ama sabu ansani. En no de. Na den sma, I kan taki bij na pina saude insei no. Na abo potui ainya pina disi. Sa abo betaki, abo taki, ya, wonyali shanga wata, dawe teibe, dawe pandi gong. Wonyali shanga wata, dawe teibe, dawe pandi gong. Adati abo taki tok. Ya tok adati abop takitok unyali shang wata dawe pandi gong dawe woko gong dawe taibe adati bravo taigi desma anole me lego luku den video amantaki fei fiari langa desma munyali shang watra da desma fu abop no akru fu abop da ala desma dati den tap de mofo da de teka pina ala den tap de mofo de nyamia pina adati psa. Maar je berekent dat je de muisjes en hoofders die desma die sell out die kan taki. Tradewa meid, ego kosmi in dief en life. Dief en life, maar dat na oma mukaan me eigenlijk. Blipje wires klap vinger dat je toe vrouw. Stief. Dief en life. Dief en life, Steve, maar dat na bravo aan mij ando. Bravo teke man potjeke RR. Ik ga maar wan pikin boko 1600 SRD. Wan pikin boko 1600 SRD. Money di me piti towe. A money di na piti me pitch a money di towe. Dief en life. Steve. Apasi. Alexander Abisoina. De mandat na ando de mai ando bravo. De mandat na gambi di ando man fu bravo. Na bravo we solugu ala de mandati. Na bravo, dus de mandati ala de mande na bravo. Bravo teke dief en life, Steve dief en life. Pochenke RR. Dief en life na hi amana hi kondre amai long. 1600 SAD nomo amai kisi. 1600 SAD RR moni namo amai kisi. Steve dief en life. Da Steve dief en life. Da ma disi se ka wan groep. Da ma itaki ofa omu kwa nya groep no. Kwa nya groep dief en life kwa nya groep. Askati of dis do.
Asabi sa mame taki ma fi kon tak wan san jam yo go life tap yo ere. Wan mianga ida be kiswan mianga ida be pasa wan san ni kabalast. If i kon tak wan san jam yo go life tap you. Dus i kan kon i mak saka hartjes gimi. Maar if i kon tak law san jam yo go life tap you. Mianga ibe pasa wan san ka. Isi mi bali tok. Mi bali ma inoye wakti mi verwijderen reactie fi. Mi verwijderen reactie fi. Want mi bali ma inoye want you make him go live tap you. You make him go live tapida. You make him go live tapida baila baka. Mi verwijder you reactie mi no block you. Maar mi verwijderen reactie fi. Ai mi verwijderen kaba. Maar je non kon skiven next down. You make him kai nere. You make him kai neng. No kon suku jugu ja. En begin tagi des mafi. Mi herhalen baka. No de na nieuwjaar wego. Adoshe bravo. Make u rust den sandati. Make u rust den case dati. So, okay. Abung, okay. Dat is saka hartjes gimme no. Saka hartjes gimme. Saka hartjes gimme. Taigi den kotika sa mafi taki lobi Miranda. Saka hartjes gimme. Bika menga ya no tide. De sama no sabi. Ma menga ya no tide. Saka hartjes gimme. Kono. Menga sabadi shado tide. Fo shafer kisenga fu 2020 ne menga samaya ilolo. Menga da sabano sabi saka hartjes gimi mina ukai neng mas ma dis deja. Are dis ma. I saw saka hartjes gimi skat. Saka hartjes gimi. Adat mi wanshi. Mina utaka bra yu pamoro yare. Mina udasan dat moro. Om data skatjef mi disi. Na wan sama ne party mi anga skatje disi. Mi anga ma disi. Minom le politik ube kistro bi fak yare ube fasi. Politik ube kistro bi fak. Mana mi skatje de dat. Asma disi lobi mi. Wish asma disi. Dus asma disi. En angata asisa ving. Desma dat lobi mi gevaarlijk. Omdat desma disi sabita ki Bennie Miranda zelfstandig mi nai ando. Bennie Miranda nai ando. O dief en life. O stief. O dief en life. Wip je wires klap vinger dat u toe vrouw. De man dat na ando man. Ala de man dat na ando man. Bennie Miranda nai ando no man. Wip je wan klap vinger dat u. Daarom metaki bradi tok. En as schat heeft mi disi. As ma disi sabi mi dat mi nai ando no man. As sab mi dat mi na zelfstandig mi de. A daarom a vrouw dis lobby mi. Wisi fami angembe kwali, wisi fami angembe kistobi, wisi fa ube fasi. E skate pe de saka hartjes gimi. Mi wansi moro hartjes. Saka de hartjes inom lukwa sama. En sam lobby fa skate mi disi. Ane arki den kotika sama fien tok. Ane arki den sama fien fu ofia. De ofia olo sama anai arki den. En da sefi anai arki. Adda fien sefi anai arki. O baila fu kompati mianga jo man fu mi. O baila fu kompati mianga jo man fu mi. Brada, wisna you make den sma. Wisna you make den sma. So skatje. Saka hartje gi Bennie Miranda. Saka hartje gi Bennie Miranda. Make den ta kotika sma say jarusu. Make den wai komoto. Fans and followers. Afro disi. Mianga be kistobi. Maar unom kosas moro yare, want nooit moro mengen kistrobi, nooit moro fasi. Dus wish asma na abopa de, maar asma dis lobby mi. Eigenlijk, bijna nou een pikkie mi be meken asma disi. Maar asma disi, afas fa lobby da den taman fu kotika e jarusu tok. Den taman fu ofia olo e jarusu. Maar vrouw disi, anoti asma dis lobby mi. Anoti de men asma disi. Asma disi lobby mi echt. Omdat asma sabi taki mi zelfstandig. Asma sabi. En desma dis na zelfstandig man de lobby. Mina omen, hi kotika dape na omen fu desma disi laugi mi. Te Bennie Miranda tem do ofia olo, dana probleem. Tem do mongo. Na enderij desma iknapu. Na enderij desma iknape koluku Miranda tak. Miranda do. Nou, men fude wan konfetjanga mi. Me tak no, unai feti. Me no do next. Nooit im tobi, nooit im sukui vrouw. Dus Bennie Miranda na feti. Maar tem do mongo da pe nou, men fude buya. Tem do, te jo man, tem do mongo, te jo man da pe simi. A Bennie Miranda. Aswa maya be mooi, ai niet echt. A Bennie Miranda mooi zo.
Oh, bepaalde man, de mai kisi jo man fu de halikong, kisi jo man halikotaki, ya muluku Bennie Miranda ya muluku Bennie Miranda. E fu mi shitaki chat Bennie Miranda privé, mianga yu pasazani. Takbala no mianga de sama de mi asabi de wai chata privé. Sabi dus na sosande. Dus bumfuru fu de mandis, imbereke tak de mandis na jaruzu man tok. En na hisa ni fu de masaide de mai jaruzu tap Miranda. Imbereke taki. De man die si astel voor Miranda nanga a ontwikkeling sa Miranda abi. Kande te de man dede kwalibi baka. Da kande jo mando a ontwikkeling sa Miranda abi. Dus de man die si inbreken taki. De we taki abra. Begrijpend lezen. Verstaan Nederlands. Nanga verstaan Engels. Dat de man die is nog man dorotok. Luko a pai fu mi de kosmi de. A pai fu mi de kosmi chobo. Baila. Amadena mi pai mama i kosmi chobo. Ma minai alke a kosi vaman. Baila, i mak meke voice ala de kosmi. Minai spanga hazandati. Teme arki des voice via lafu mi lafu. Baila meke wan voice e pache kosmi. Mi ate dim alke a voice fu baila mi di don tap bedi. Mi lafu te mi lolo komoto fa bedi fadona grong. Samie lafu. Dus baila amana baila na kikman. Baila na kikman. Is it ook mensen? Baila na kikman. Dus dat berekent taki. In berekent tak ina herto sa wegija. Dat de so taki ay jompo go. Da tor sami begi abra awans de vrouw. Asma disi go kosmi in dief en life ago kosmi. Ago skrif o men sandape in dief en life e kosmi e beledig. O men sma sena sandat gimi dat mim go pikasma. Mi tak no mi no go pikasma dat mi sabi asma dat na wan tweede, na wan derde hand soort meid, derde hand so lomba ka pruik bij pruik, lomba ka pruik. Asma meke o men picking ano man sorgu den picking. A meid die bego kost mi lasa in different life. A meke o men picking ano man sorgu den picking sa meke. De man sa meke den picking a fraude. Ala de man gwe fika fraude asma na man. Asma na so ay long. Na long ay long e hostle sukumoniso. Bel go to man sukumoniso. Eigenlijk aan mij dat na mi amu kon teke money. Maar mij disi nou een vrij postig meid ook. Aan mij dat 2019 aan mij die go schreef des aan Steve en Dief dape. 2019 aan mij dat be abu aan bigi mofo e verteri van de seer de stemkaart af ding. Asma dat dan men bende ala de stemkaarta de serie. Bravo de man dat ala de man dat bij om een stemkaarta. Trouwens voor de na 200 euro de serie de stemkaarta. 300 euro de serie de stemkaarta. Ala de stemkaarta de serie. Die de serie de stemkaarta sa de do. Den teke money den go bij wave. Den teke ala de money dat de longo bij pruik. Baka wamu ala malabe scare. Na desma dat wan kosi Bennie Miranda. Adesma dati. No, niet eens wan go to linga de abifueri. Pina e kiding, den teke ala de sanfu den go pant, bika de na money, den scare, adesma de wan kosi Bennie Miranda. Bennie Miranda ne nya no wan money, Bennie Miranda ne kis no wan money, maar Bennie Miranda e libi vrij. Bennie Miranda e tanke vrij. Dat na Bennie Miranda. Dus dan, umusabi taki de mansi, na lek van betaki ina bigin kabadat. Mek u rust a dossier bravo. Mek u rust de sandat even. En no one soort abob man of mongo man mum ko fufelimi. Want je kon fufelimi dat je meke mi go life tap bravo. Je poti bravo ay ni problemen. Je gi bravo shing. Dus daarom want takanga de echte muisjes en hoofders. De echte pingo. De tanga jesuang. Mi want takanga den even dat. U gi basi bravo wan piki rust even. Meka man teke bo even. Ama se fi abibo fa no do. Omdat yo mo you kon fu veli Miranda. O mo yo go life tap you basi. Bika mi ay kon bapal gimi o temi taki. Anga o temi mak taki. Anga o temi no makta. Me whippy wires clap finger doti to we foul. O diff and life. O baila. O abisoy. O Alexander Abisoyna. O apasi.
De mandat na andoman fu bravo. Na bravo e sorgu de mandati. Ala de mandati na bravo e sorgu. O Raul. Raul de mandat na alas ma abilas fu de mandat na bravo de mai ando. De mana ala de mana bravo de mai ando. E fu bravo no sorgu de manga de man vrouw. E fu bravo no sorgu de manga de man vrouw de man pina dede. En daarom bravo no abile speki de mandat toe. De bravo godo ademan. Wist dat de mouse bravo godo. Mati, jaumade, aumade koye no. Koye. Aso mai kai de vrouw voor de man. Amane le speki de man. Chaman gwa de mouse ala de vrouw voor de man. De mooi vrouw voor de man. Ja. Mati koye no. Koye consider yako gwan pikitoli. Koye. A vrouw opo gwas don. I moye mati. I moye. Finga na aboutu. Pianga aboutu. Aumaya i moye. Amana andoman, amas don dape amana itak next, want amana andoman. Te bravo gwa jo usu de man disi. De andoman disi. Ala de man disi na so andoman. La te bravo do jo usu de man. Mati koye no mati. Koye no. Amati abif opogo sdon. Bravo te kiana i fingi na aboutu. O famati. Ala den dorpu dape. Ala den dorpu dape. Mora kondre. Ofia olo. Ajuma konde. Lebidoti. Ala den dorpu dape. Mongo dape. Petondo ala den dorpu. Asa bravo wani dai du dape. Chamango do. Chamango do dape. Da ala joma fu de man dape. Na sa wani da mai kai. Na udi awani dai kai. Koye no mati. Koye no. Afra o komoto agwas don. Fai muito deso mati. Fai muito deso. Finga na aboutu. Ba. Fai muito deso. I moye mati. Fai muito deso. Amana itak next bika amana andoman. Ama apo itak next de mana andoman. De mai ala de mai ando bravo. De ma tak next. Te de man disi. Ala de man disi ko itak yo me rommel ja. Ala de man disi ko itak yo me rommel. Te bravo koido ovia olo. Of chama koido langa uku. Chama koido peto do of we soto an den dorpa kotika dape. Te bravo koido. Bia na uma fi mo so ti de bia. Uma fi mo ti de bia. Bia na uma fi mo so ti de. Mati koye no mati. Koye. Considon. Sidon kwa $100 ya. Te ka $100 ya da go buy something. Finga na aboutu. Ba oli boutu la. Mati ai mo so. I moye mati. De mana andoman, de man sidon de luku. Dus de man disi, dus bijna dat de man disi moet tap de mofu. De man disi no de in a positie fu go takisani. En de man disi no de in a positie ook toe. De man disi no de in a positie ook toe fu go taki miti Miranda. Miranda de tap wan ta level. Dus aan jaru si de man disi abi. A jaru si de, hey, schatje, saka hartjes gimme, schatje, saka hartjes gimme. Kwa schatje of media. Au me fuden kotika. Wale isim kwa mongo wantu ma wan fechanga me mongo taki ya. Afro di me polo angeng na ma nicht. Ama sormi de ma mi gwa mongo wantu ma sormi taki afro di me polo angeng na de nicht. Ma if afro lobby mi, da sabim do. Mi no ma do next talk. Mi no ma do next. Mi gwa wang ati wale isi. Ape mgwa wang ati dape. A den ansu sama na fuati. A kotika do pu dape. Mi gwa wang ati dim do wang ati. De sama buya dape. Ta o Miranda do. Milanda do ya. Ba Milanda do ya logo. De sama buya dape. Tak o Miranda do. Waman komo to uit wa usu dape tak Miranda i meka san fi langa Miranda. Ti de menga i miti. Taiga mataki broer. Mi sora matak bro luku no. Mina koi mi kon koi. Luku wagi dape. Yesi baka seifa wagi. Luku me uku de dape. Mina uku mi konfu kon uku. Mino konfu kon meke trobi. Dus
Mino konja fuko meke trobi. Dus unom kwam tapanga desandati. Dus dat de man is ook wat schatje van dit saka hartje gimja. Me fu de mongo mai jaru songami. Taki ya Miranda oteyo kwa mongo. Mami soi de ma omelezi kabata ko wabi fu rust a dossier dati. A mongo dossier na bravo sani ko rust a dossier dati. U probeer fu beschermde uman fu wie. Dat te bravo kondape. U no me meke mai tak. Mati koyeno mati. Mati koyeno. A ma fi como ta opo guasidon. Bravo te kana e finja na ba e oli boutu. Tak yo fa mati moiti deye. Na tobi amai tobi de man. Asandati na tobi de dape. Tap sei na di tabi ki anga godolo anga malobi we fomi te ificado ti. Ina ido asanda cha panda si we fomi te ificado ti. Ino man kaya sama uman konda e te kanada e fingi na boutu bata ki moi mati moi e. Adesande bravo e da den tap sei kontre dat sei. Adesanja maidu. Na wan fu de maya na itaki noti. Na wan fu de man na itaki noti. Omdat de man na andoman. Look a pikin chobo man. A pikin chobo man. Amadat na oma muka emi diff and live. A pikin chobo na wan pikin chobo boy. Wan andoman fu bravo. Amadat na omu ama muka emi. Diff and live se ka wan groep. Da mai kayen diff and live. Da mai sende berekte gimtaki. Omu kono. Omu kondumeno. Omu kwa nya groep no. So scare ma anga scare u manja nya groep dat ide na moni di de na bi ne meke de frustreso na moni di de na bi meke de stress a Bennie Miranda de mkote ko ampiki moni fu pasayali da den smart disi da den jay nya groep fu de da de tech mi tak Bennie Miranda kono da de skive o mensanda de kaimi nooit one day mi gwa nya groep dati a pikin chobo manje kaimi gwa nya groep dat na o mama mu kaimi diff and life Steve na o mama Steve, dief en life. Amandati na jaar en jaar uit aan mij ando bravo. Na jaar en jaar uit aan mij long na bravo baka. Ando bravo. Te bravo pochama enke RR. Bravo we gamma wan pikin 1600 SLD. Dat je psa. Dus de man die zie. De man die zie. Alla de man die zie say wan kon oefen Bennie Miranda. De man die is no man doro. En mina so leide mij meke gimi. En desma sabita kina leide mai leigimi. Dim kona sana mi gebruik mi verstang. Dim kona sana. Au me oso mi bou. Ami zeg bou de oso dat mi ngawan tumang. Ami zeg bou de oso dat nasama bou de oso dat gimi. Au men oso mi bou. Askate of mi distref doro. Ha! At askate dis do. Maar at askate of m desef be de online kaba. Claire Els Kamfawaka. Saka hartjes gimno binnenkort. Mokona Engeland binnenkort jere. Mi bestela ticket kaba. Dus binnenkort mi kon naar Engeland. Mi kon dape. Mi te kwam hotel. Mi logeer in een hotel. En dan we chillen gewoon met de kiek. We gaan uit eten. Mi na ingi schatje of mi disi. Claire Elskamp. Als maar dis na echt wel mooi ingi vrouwja. Binnenkort mi dat kon naar Engeland. Mi kon logeer dape naar Engeland. In een hotel dape naar Londen. Mi kon logeer. Mi melde you. Dat je komt met dat we teken kiek rustig we go dansen salsa na bachata. A vrouw disi Claire Elskamp. Hij echt is nou een echte ingi de ja. Maar de traschat of mi dat toe. De meisjes voor baila. De zeven mocht shanga ingi toe. Daarom de ready som man nou kai de ne maar de saka de haartjes gimme. Na de haartjes volg de haartjes aan de saka gimme. En daarom de man de koi meke de vrij postuk. Nou me man, isabi nou me mai pa mi simi fu fetchanga mi, o me mai cha dora ya mi. Maar de jo make a mistake dat de opo de anutok. Da gonta pu oye sa mi chamandati, gonta pu sa ye. Alama ana me broko ma ana me broko ma futu, me broko ma ai ala sanfama me broko. En dat inspect moest sabi dat na zelfverdediging. Dat inspect nom consormi dat ja Miranda ja bi derde dan ino mag feti. En voor man val me aan dat Miranda mag verdedig in Srefi. Mi mag verdedig mi Srefi. Dus den pikin chobo mongo boy die bedreigt me en make video bedreigt me. Laatst wan pikin chobo wang amano abi telefoon niet eens. Na sama telefoon amai leni. Da mai go live anga sama telefoon da mai sende video bedreig me. A boy dat na blaas me. De so tu piki man na blaas me blaas. Na mi winti me blaas ama dat towe. Na gewoon so na te meke dat de man dat jumpo kai fadon kaba.
They want to pick chobo. A pick adaki abi isiri abi goni abi dishanga dati de bedreik. Omdat sobu mim vrede sobu jungle commando mim vrede. Mine vrede den pick chobo mandati. De mandati abo je make video e bedreik mi dape. De mandat no man tampa mi fesi. A mandat no man tampa mi fesi niet eens 1 minuut. A mandat no man tampa mi fesi. A eerste schijnbeweging die me meke toch. A eerste schijnbeweging die me meke. Dat hem vallen aan de heer Nosso. En heer Nosso koti. Kan de alasi fevi tifi direct. A elleboog zei go meeting. A ini 1 minuut dat kan de alas ala en tifi uit de mofo. En tja fadona grong. Tja fadona grong. Na ambulance abi fukon open pura grong dape. Bika I foul direct. Dus dem chima dati. Dem mandat no sabi. Precies. Tagi dengi mi schatje. Tagi dengi mi. Awa yes klap jabi van oudu. Tagi dengi mi. Omdat de man die si. E denk taki. Den. E man e sor alasma. Alasor sanida. Alasma muse vrede den. Allau de lau. Allau wiki mi denami omu kampu na papatam na albina. Na dade wini abia kampu dape. I mak sabi ala wiki mi jape washowi. En mina ishem futa kesan dat mi datje washowi. Na mi kulturu de dape. Mi washowi. Ala wiki mi denami omu kampu dape na papatam na dade wini kampu. Ala wiki mi jape washowi. I mak sabi. A mongo mandi kaba cha wilien kamisa cha kaba da meka pefu konda pe. Cha kaba da meka pefu konda ausisa umicheng. Ala wiki mi dena kampu dape washowi. Awo pusama awabia kampu dape. Ajo tolo awabia kampu dape. Dape ala jo ubia fu dade wini de. Tei kaba a mongo man. Emita yuko bataki usabita ka dade wini be wasi bravo to. A dade wini be wasi bravo. Dus a mongo man di kaba cha welien kamisa. De man tagi mitak oteyo kwa mongo. Oteyo kwa mongo. Oteyo kwa mongo. Aksi bravo sama be washeng. Nami omu be wasi bravo. Dade wini. Ne be wasi bravo. Anga ata omu fumi dali bone. A de be wasi bravo. A papatam pasina a kampu vu dade wini. Na pe. Mina ala wiki mi deda pe washowi. Ala wiki soms 3 keer per week mi deda pe washowi. Da mongo man di kaba di e bedreig Miranda e taigi Miranda omensanya mongo man. Ta amandi abi dekiati chadeur da me kapoti en futu dape. Da yo sisa opasangai. Tei kaba da poti futu dape da yo sisa opasangai. Sama mutaki sama dusenyangayu. Wanda na ise figo suku ajugu. Sama mutaki sama dusenyangayu. Na yusefi ogo suku ajugu chago giyu fami. Dus te ye wa mongo mau komoto taki ai kwape fuko meke jugu of ko suku problem. Te ye wa sani pasange enda usabi taki ne sefi go suku ajugu de chago gi en famiri. Mina ala wiki mjape wa showi. Ami ganti abia kampu dati. Ami omu abia kampu dati. Dade wini abia kampu dati. Ami bigi omu de dape. Ripi wambaka na klap finger do titowe. Ok mensen, dan a economie fu unu ira kondre no ala sani buya ainya konde fu. Ala sani buya ainya konde fu no. Ala sani luku wa mai takija efa kona su of mo charengo. A kampu dape sama no mago dape so uma. Na dade wini abia kampu dape. Dade wini anga dali bone ademandi si be wasi bravo. Ademan be wasi bravo ma deman kon dede. Dade wini dede dali bone kon dede. A kampu dis de dape ete. Ala de obiasani fu dade wini de dape. Ala de obiasani fu dali bone de dape. A kampu disi a mongo man di e bedreig Miranda e taigi Miranda omesani. Mi de dape ala wiki mi de dape. E fi abi dekiati e fi danga ima weli kamisa giu. Datem de dape dai pefu abara kwa inya jalape. Pefu kwa peda yo sisa upasangai. Yo sisa upasangai. De fami fi o bali helu. Jo bali ajumaje. Ma jo bali ajumaje te ma. Den se fi no sabi sana ajumaje sa de bali. Ma dana yu sefi kosu kwa sandape. A yu sefi. Watch out. Mi balu ikaba. Daarom me taki vrij mina ifele na wasma mina ifele.
No one smami na even de. No one mane kon tagi mi o temi maktaki na nga o temi no maktaki etc. No one mane ko sor mi asandati. A mi e bapal gi mi srefi. A mi no one man me whippy wa clap finger do tito e vau. O diff en life. O stiff diff en life. Amandi si nga des mafing. Den kos mi pasa 100 lazy aini a groep dat die diff en life. Teden kos mi te da den shitak ho. Fawo lok Miranda konja Miranda na ikon piki no. Fawo lok Miranda konja Bennie Miranda na ikon piki. Dat de kontap mi tijdlijn nou. Dat me blokkeer ding. Want de sitaki de lock me uit. De lock me uit voor go piki ai niet dief en life. De skif yo me sani de kosi mi de taki mi. Man. Apasadi ali kabadi de base ke kosi mi ai niet dief en life. Skif yo me sani kai mi ning e tech mi. Man nooit one day me go piki. Maar nou te den sitaki wakti man Bennie Miranda amaya na ikon piki yon we koshen we do this we do that man Bennie Miranda na ikon piki. Fawo do. Dat de kwam tijdlijn dat de ko skivis en dat de ko suku aan dat me vinden en dat me blokkeer ding. Omdat mi Bennie Miranda juist precies, geen antwoord is juist, ja, juist precies. Is toch een antwoord, juist. Dus mina go pikiring. Omdat de sanif de man sande do, mina kik me broko tap de man. De man pot wan lau man me kom een video last dat se amongo. Maar dat ala sama sabe man ke lau man amongo. Plus ata man di go teke, want a man len sama video. Sana berek di Facebook sen legim jaya. Bennie Miranda, u bent heel bekend, u bent populair. Ala you de maya isukumo nyami on Facebook, ala you de maya isukumo nyami. Esende berek te gimi aksi mi tak if mi wan promote den sani fu mi via Facebook. Da mi mpai, o me mi mpai, ala mu mi mpai fu na $10 mi mpai, ala mu of $50 mi mpai, ala mu Facebook. Schatjes, alla de schatjes voor media online. Als schatje of media sevi, als schatje of media voor mevrouw McIntosh sevi deja, mevrouw Makute stref deja. Alla de mooi kotika vrouw of media, alla de mooi samaka vrouw of media, alla de mooi Hindistaanse vrouw of media, alla de mooi Japanese vrouw of media, alla de mooi inheemse vrouw of media, alla de umaf misan deja. Jullie krijgen allemaal de groeten. Usabi dat de maija rusutap Miranda. Omdat de ontwikkeling van Miranda abi de mano abeng. Hey, go stap you. Go stap you egi tijdlijn. No kon veel u jam yo blokkeer you. Onde, no blokkeer you. Luku jam yo blokkeer you kaba onde. I chobo fesi. Uno wan you ja. Kijk. Go skif it up you tijdlijn. Go make a video na nga voice die party. Dat ze nga desa mafi. Maar no kon veel u jam yo blokkeer you. Onde. Je wordt geblokkeerd. Onde me blokkeer you. Unkuja. Onde je wordt geblokkeerd. Go make 100 video's dat je paachanga desa mafi. Go make 100 voice dat je paachanga desa mafi. Man, no kon veel u. Yam ya 1 year next for you. If you want kosi me, go make 100 video dat je kosi. Go make 100 voice dat je kosi. Man, no kon ja kon veel u. Yam ya blokkeer you. I chobo fishing ke pingo. En jij wordt niet geblokkeerd onde. Kuja. Je blokkeer you. Jij bent geblokkeerd. Maar de man voor mij sefi. Maar je snapt sana san sa messi soms. Den
Den kotika oma fum sefi de sama ya sefi ogite de lobby bedreig sama tu. Mi sefi ke manenge ya soms na wan lofu de bedreig mi tak Bennie Miranda fi me gegrapi sabisa upasa tok. Dus na de manenge o wai bedreig sama ma jo ma sefi ogite mi asabi fa de sama ya. Mi asabi sa de sama disbe nyan fosion. De manenge ogi plus den uman pikin sefi ogi. Den pik den uman pikin ma isabi Jogi ma de no ma ogi enke wi opu sama anga bilo sama. Den opu sama anga bilo sama na top. Maar den kotika sama de manenge anga de uman pikin so wel de uman pikin sefi. So leisi de uman pikin sefi wan bedreig manenge. Jo uman pikin efi janga wan kotika vrouw ne meke laulau sanya a vrouw e bedreigi gewoon. A kotika vrouw e bedreigi. A kotika vrouw e taigi gewoon tak. Efi meke laulau san yosi sa opsa. De sama de sefi bedreig manenge. De kotika uma sama. De bedreig manenge. Inom denk taki. Inom denk taki e janga wan. Inom denk taki e janga wan kotika. Inom denk taki e janga wan kotika vrouw. Da kotika vrouw zijn geen dat je teken dat je dusai wan janga sama. Janga sama ook niet probleem. Boom boom probleem janga sama ook. Oké, mensen. Lion Lesna na kaya mandat ne ya bikami ofenja mandat fo wan chobo fon. Lion Lesna. Okay. Lion Lesna even nou mai suku gimi dai de welcome here. Ma tie kotaki lau sanja da yo mekem vende ifon. Ma ba Lion Lesna amani se wan kotika man awa mongo man na pikin bara fugari man. Amadi save mi ange pasawan wale want to lees mi ange pasawan tuzani. Ma yeno Lion Lesna mi abu ambo skopugi. Wan no ide online jatok Lion Lesna. Lion Lesna na wan bala fugari man. Maar isabi mi anga demandati urusta oorlog voorlopig even no unabi oorlog. Mi anga gari save na bi oorlog no. Maar de die gari eko lulbaka. Dat we gonaki aangifte gaan naar Parijs. Dat amai muliki, amai bumuyang a politiek sanya sanang. E poti sa mai bedrijf komen sa mai du omensani. Dat de fancy man oreken afanga ama Parijs. Dus gari ama dat mu look out, ama mu look bung. Ajay ni mama problemen no. Dus gari mu watch out. Bala Lion Lesna mi abu an boskopu gi. A boskopu di mi abigiu. Mi sabita ki amongo man. En mi sabita ki you na abob man. Ma ba Lion Lesna no de a probleem a jugu na nga taki abra brafu na nga de standaard. Meke urus de standaard voorlopig even. Ai meke urus de standaard even. Desa ma je meke grapjes mina ispanga de standaard kere. Desa ma je skifis aan je meke grapjes. Mina ispanga de grapjes dati. Want mina reageer. Dus abi mitaki mina reageer. Dus if je meke bepaalde grapjes mina ispanga de grap. Maar ba Lion Lesna. A probleem, a oorlog tussen aina politiek sani. Meke urus de standaard voorlopig no. Meke ogi bravo wan pikin so bo. Bravo abi bo van nodu. Dus meke rust alasani even. Na politiek sami be contactide. Maar meke ogi ama wan pikin bo na yali wego. Ale mo fude yali wego. Meke ogi ama wan pikin bo. Meke o teko wan pikin rust even. Over asandati. Want die berekent dat je mode mai kon voelen mi. Omo me taki abra den dossier voor bravo. Omo me taki abra. Omo me taki. Omo me taki abra den binnenlandse dossier. Dus make je rust de sandati even no. En nu al we go gelukkig nieuwjaar. Dus make je rust de sandati even. Dat me abif taki. Maar te de muisjes en hoofden ik zoeken aandacht ik kosani. Daar kan taki den dossier dat je bos baka. Want is op den dossier dat die biggie en einde na ik kon. Dus dan abif taki. Make je ook bravo wan pikje rust. Make je rust de sandati eventjes. En nu al we de. Asom abif taki.
As kate fum ja sefi, ya be wan kayenne ma me kayenne, bayna me wan kayenne wan samanom sabi. Maar as kate fum ja sefi a deja, saka hartjes gim no schat. Saka hartjes gim meke de si sama me bodul. Saka hartjes gimi meke de si sama me bodul. Saka de hartjes gimi. Dat jo si sama me bodul. En no one piki mongo mana af kon jaru songami. No one piki mongo mana af kon jaru songami. Awiki sa iko me ko lukui. Nyo bo ko lukui. En a pafi i panom kombo mo yangawi. Ba baila amam kombo mo yangawi. Maar dossier voor baila is gesloten. A dossier voor baila utapa dossier dat no. A case dat i utape no. Juist, saka hartjes gimme. Saka hartjes gimme ke de sama shidat i lobby mete. Want mi sabita ki lobby mete. Maar saka hartjes so i de sama gimme ke de sitaki Miranda na ilei. En sam lobby fa skate fumja. Anato obiange ndatok. Wishenda balientaki ya mu fufeli Miranda. Ya mu muliki Miranda. Ya mu gwa Miranda baka. Asama nato obianga asandati. Asma jana to pila na yesani. Wisi fa asma disi. Wisi fa den kotika asma bale asma disi. Wisi fa den asma fu ovia olo bale asma disi. Taki ya mu fufeli Miranda. Wawani yanga Miranda. Asama ya na yesani. De na yesani. Dus alla de lovers usaka hartje gi Miranda. Usaka hartjes gi. Akute ze heeft musaka hartjes gi me. Mevrouw Elskamp is heeft musaka hartjes gi me. Usaka de hartjes gi Miranda. Oké, mensen, het is gezellig geweest. We hebben even kort gesproken met elkaar over. We hebben een beetje grapjes gemaakt met elkaar. We hebben over leuke dingen gesproken met elkaar. Het was heel leuk. Ik heb genoten. Ik ga weer offline. Het was geen politieke issues inhoudelijk. Het was meer een beetje kletsen, een beetje praten over van alles en nog wat. Dus het ging niet echt zozeer over politiek en over de politieke ontwikkelingen enzovoort. We hebben over algemene dingen gesproken. We hebben een beetje over diverse onderwerpen hebben we gehad. En natuurlijk, het is goed om soms een beetje te oriënteren op van alles en nog wat. En natuurlijk, het is heel jammer dat bepaalde mensen jaloers zijn op ons. Maar wij gaan gewoon door met onze dagelijkse programma's en zo. Dagelijkse live opnames en zo. We blijven gewoon ermee doorgaan. En natuurlijk, dat er bepaalde mensen jaloers zijn. En dat er bepaalde mensen ons hinderlijk en irritant vinden. Ja, nou ja, jammer. Wij hebben het niet allemaal zo gemaakt dat het land nu zo draait. En natuurlijk, we weten ook dat we hadden een hoop gehoord van een aantal mensen, heel veel mensen. Onze andere Blakka Brada, de heer Bordeaux, die had ons ook zoveel beloofd. We weten niet waar Bordeaux is. Die man is voorlopig even met vakantie. Hij is ergens in Amsterdam of Rotterdam. Is hij ergens op vakantie. Dus mensen, gewoon rustig aan doen. Geen geweld als je gaat rijden. Niet te veel drinken. Het verkeer is heel gevaarlijk. En Albina Passie is levensgevaarlijk. Ook Avobaka Passie levensgevaarlijk. Dus als je gaat rijden, wees voorzichtig. Let goed op hoe je rijdt en je rijgedrag. En voordat je gaat rijden, let er wel op dat je het niet drinkt en zo. Want als je gaat drinken, dan je zicht, zeg maar, je maximale zicht van ongeveer 50 meter zal dan minder worden. Misschien zal het dan ongeveer 20 meter worden als je aangeschoten bent. Als je een beetje dronken bent, krijg je een slechte zicht. Dus dan kun je niet meer goed vooruit kijken. En dat kan leiden tot ernstige aanrijding. En we hebben het de afgelopen dagen... we hebben de afgelopen dagen gevolgd dat er ook mensen zijn gestorven in de omgeving van Albina, Oost-West verbinding en ook Avobakaweg, ernstige ongelukken en zo. Het heeft allemaal te maken met mensen die niet goed opletten. Of zuiplappen die te veel op hebben. Dus dat leidt dan tot zware ongelukken, mensen. En daarom zeg ik goed opletten hoe jullie gedragen in het verkeer. En niet drinken en ook geen ruzie maken. Bennie Miranda, ik maak geen ruzie met niemand. Ik vecht niet. Mijn gedrag is heel goed. Ik woon al 15 jaar in Suriname.
Ik heb nog nooit gevochten met iemand. Alhoewel ik derde dang heb. Ik kan goed vechten, et cetera. Maar toch heb ik nog nooit gevochten met iemand. Ik heb nooit iemand een pakslag gegeven. Dus zoveel respect heb ik voor mensen. Ook kleinere mensen, onweerbare mensen waarvan ik weet dat zij eigenlijk een vorm van een wind zijn om ver te blazen. Ook zij respecteer ik. Ook wanneer zij diverse beledigingen uiten richting mij. Negeer ik hen. Ik ga nooit in duel of wat dan ook. Ik geef ze respect en zo. Dus dat moeten we allemaal doen. Elkaar respecteren. En niet op de vuist gaan met elkaar. Dus, en mensen, dat is heel belangrijk. En zo moeten we het ook proberen vol te houden met elkaar. Geen geweld. Niet vechten. Anek from this is even do greet Missy Jang. Is even do anek from this is even Frankie. Enig, hoe gaat het met jou? Alvast nog veel zegen in het nieuwjaar als we elkaar niet meer spreken. Welkom, maar ik ben al een tijdje online. Ik ga offline, ben een beetje moe nu. Ik ga even een restaurant bezoeken, kijken in welk restaurant ik iets kan eten. Ik hoop dat ik niet heel Mungo daar weer tegenkom en zo. Want laatst kwam ik ook heel Mungo tegen in een restaurant. Dus ja, voor jullie allemaal. Ik heb vaste follower ook, Ijvelaar. Vega, Ijvelaar, vaste follower en alle anderen hier, mevrouw Babel, Winuze, Enzo, Wilma, de Zwijger en zo. Ik zie een aantal followers hier, jullie allemaal bedankt voor het kijken. En ook de enemies die online waren, die aan het kijken waren, ook zij krijgen de big up vanuit Miranda. Je weet, ik discrimineer niet, hè. Ik ben geen racist, ik discrimineer niet. Dus ik geef aan ieder gewoon de big up. Ieder krijgt de big up van Miranda. En dat zijn de redenen waarom een hoop mensen van Miranda houden. Kijk, alhoewel er ook mensen tussen zitten die denken van nou ja, die Miranda, hij moet de pot op of wat dan ook. Maar ja, nou, die zal je ook altijd hebben. Want we weten ook dat ook God had ook vijanden en zo. Jezus Christus, Jezus had ook vijanden. Jezus zijn eigen discipelen, bepaalde discipelen van Jezus, die waren ook zijn vijanden. Dus if God be abi vijanti, dat sana Miranda. Miranda ook toe. Alasma noma lobby Miranda. Dus, en dat begrijp ik ook. Ik realiseer me ook dat niet iedereen van Miranda kan houden. Dat snap ik. Want Jezus en God, die hadden ook vijanden. Sambe verrading, et cetera. En zo'n biggie man, een biggie gado like Jezus. Desret be abi vijanti smasano be lob den toe. Dus Miranda, mine verwacht dat alasma o lobby me. Nee, en alasma na voor lobby me toe. En misabi dat alasma no lobby me. Dat weet ik. Ik ben de boos voor asandati. Maar oké, mensen, fijne dag. Groetjes. Bye bye. Jullie moeten rustig aan doen. Nogo dringi drungu. Nogo suku trobi. If je go na dansi, nogo mek trobi. Mi Bennie Miranda. Mine go na dansi. Mine go na den pres dape. Mi mek desmaf mi bakabolong. Nanga thee. Nanga koekjes. Weet je, een beetje bakabolong. Bakabolong is lekker. Ik hou van bakabolong. Eigenlijk, awaf den dokter voor baila am kom bakabolong gimi. Eigenlijk, akute zeg mo kom bakabolong gimi. Anga ta dokter van akute na mining. Eigenlijk, de mo kom bakabolong gimi. Want no de you dis na bakabolong. En jij zabi bakabolong. Maar, afro disi Grace machine. Mino sabi even een echte nendeja Grace machine. Boy, de uma sai volk me. De moyu uma sai volk me. Het is jammer dat me aan playboy moro jare. Even bij de playboy te na pikje uma me bio abion. O me mooi blakka vrouw. De mooi blakka vrouw. Die is na ala me bio begion. De blakka vrouw die is luk me so aan dape. Grace machine. Mino sap suma na ere. Maar me sha foto of en dape ina uku. Ze ziet er wel leuk uit. Hij is zo leuk. Nou een mooie vrouw. A Grace machine die zie. Je ziet? Dus een aantal vrouwen. If me be de playboy, het een aantal vrouwen sa me be versier. Omdat me sabi versier des mato, me sabi taki talk. Ik kan goed praten talk. Tem je chant ding. If me begin taki Nederlands aan desma, de lauw talk. Desma lauw. Tem bigi chant desma, dis tem bigi taki aan de lauw. Mensen, een fijne dag, groetjes. Bye bye, one love. Ciao.
Uh, Miki, Pamela. Mikinsa. Oh, okay. Oh, na mi family dape. Okay. Abu, okay, welcome. Okay. Sorry, me abe sabi. So lazy, den famille, ay kabasabela den famille tok. Mensen me gafa wa, net me gafa wa mooi vrouw dape man wa iski vita ki me ange na famille. Sorry, ik wist het niet, me abe sabi. Ay, okay. Sorry. Maar Mikinsa Pamela, disi me anga disi ano famille mi denki. Mikinsa Pamela na wan kotika vrouw en een vrouw disi. Oh, okay. Abu. Abu. Okay. No, mi fustai kaba. Mi fustai. Abu mi fustai na koki atoli. Grace machine mi fustai. Abu koki atoli mi fustai. Ai mi fustai kaba koki atoli. Ai, okay. Abu fare kaya vrouw disi Mikinsa Pamela. Mikinsa Pamela mi los tuba kabolo ere. Mikinsa Pamela mi los tuba kabolong. Fa osita tordati. Okay, Abung. Welcome. Dai mu chat me wa lazy ere. Da mo jai go luku den ta sama. Grace machine im chat me. Ai Mikinsa Pamela mi los tuba kabolong. Fa osita tordati. Mikinsa Pamela Oh, okay. Sorry. Oh, Mikinsa Pamela asma disna fu Santigong anga ke menti. Abuda me orai kwa Santigong dale kere. Mikinsa Pamela me orai kwa Santigong dale. Ma mi los tu bakabolong, mina bakabolong mi wani bakabolong anga sukati. Isabi tap seite ya limofu dana bakabolong anga sukati wenyang. Dus Mikinsa Pamela imu taigim sananga samim bai da mi los tu bakabolong anga sukati. Ma baka bolondi yo meke amu abiwan lekti bana inse. A bana non furu. Ma amu abiwan lekti bana inse. Plus sukati. Milostu sukati nga baka bolong. Dat na tap se istala so wenya yali. Unay nya yalanga na siya nga bami ere. Na baka bolong mu da de so sandati. Ade sandati mu meke. Dus Mikinsa Pamela. Mi orai kwa... Oh, ataque a foto. Mikinsa Pamela, ataque a foto. Oké, mensen, abe gezellig, ik ga offline. Groetjes, bye, one love. Dat ding, TikTok sama. Dadelijk dat je ook kocha video ja. Dat ding party. Alles. En het askatje dat je natuurlijk mevrouw McIntosh. Ik heb big up. Is even. Het askatje zegt, ik heb een kajene, maar toch niet kajene even. Niet kajene. Puur zo is even dat ik heb big up no is dat ik verander. Jij voelt veel niet meer. Ik verander. Oké, puur zo dat ik bakabolong gimi. Oké, lekker. Dan moet ik bakabolong. Puur zo met bakabolong gimi. Dan moet ik bakabolong. Maar je moet eigenlijk bala voor you. Yogi bala voor jou. De omu voor you. Puur zo je moet eigenlijk de manom kon voelen veel meer. Bikami sabita ki de mano lobby. Famanga ye moksi de mano lobby asandati. Au men fude taigi mitak Miranda au mandi efu felide o teigu aksi sama fiem Miranda o teigu aksi sama fu piso au mandi efu felide o teigu aksi sama fiem asma disi abu an lif papa mino kaya papa fien neng ma abu an lif papa taiga dafi taki meke afu feli Miranda ability. Taigi dataki mina okai daneng. Masma di abu an live da. Askati of me dis puso su abu an live da. Asan di mabif taki taigi addafi. Taigi addafi taki. Meke afu feli Miranda. Mi nou du vrij postig mo. Taigi da. Oké abung. Taigi dat aki si mina kaya sama danera isabi tok wa mine panya tori tok. Mine panya tori. Asma disna miskache deja.
Assim, tem minha casa, mas diz o já em privé, você que você em privé. É minha boss privé, sabe? Actually, nooit me boss one voor den privé gesprek met mij. Nooit me boss de sang sang we chat etc. Mine boss de sang dati. Bika de sang dat na privé. Mas ma disi, piso na miskate de dape. O mesma no sabi, ma na miskate de dape. We make it to bi so leis we fast we make it to we kisto we kwali. Ma no tide asma dis na miskate. Ano tide asma dis lobby mi. En a lobby a tanga. A lobby a tanga. En isabi, te wan sama lobby wa manenge kaba. Risi saidu asama otan lobby a manenge. En nou me fu de man fu opia olo be lulu mfu fechangami. O me fu de bala fasmat o mu be lulu mfu fechangami dat Miranda. Inaksi sama fa. Inaksi sama fa vrouw dati. O te chai sopigo, de man be taigini. Want to fami fa sma, want to man de misasi ja bisoi na de isabia fami asama ya se bu wan fami tok. Dan nou me fu de man be chat me tak ya Miranda o te yaksi sama fa vrouw dati. Abudo a vrouw a mi vrouw sami ange emoksi o melanga ka. Asan dat yo se ka cha yu vyo do. Ma pi so uzu de sama be denk tak cha sama ikosimi of cha sama be fal mi aan. Dat de denk tak o nkude pi so se sakagi Miranda. Tot wel na miskatje de dape ami uma de dape. Ami uma de dape o melanga kaba wan fujo uma fumi. A wan fujo uma fumi de dape o melanga. A wan fujo uma fumi de dape e fu mwana hi kotika meteke. De wan sana abi mang. If mwanjo uma sana abi mang akotika dape. Na hi kotika meteke if mi wani. De wan sano abi mang. Isabi mina isuku vrouw san abi mang. Ma kotika dape den vrouw san abi mang. If mi wan na hi kotika meteke. Sondro bluff. Temi do langa uku. Temi do ovia olo. Temi do juma kondre. Dat de samai lau. Aki o Miranda do. Miranda. Tem do mongo dape. Tem do mongo. Da jou mai lau. Jou mai lau gimi. If mi wani hi kotika meteke. Hi kotika. Ala jou man dape meteke. Behalve de wansang abi mang. De wansang abi man den dati mine klets. Maar verder. Ala den trawan dape meteke. If mi wani. Maar no omdat mi ano playboy mo. Mi no de playboy mo. Mi ano playboy mo. Dus me teke rustig. Maar dat was handen. Het is een feit. Nou, een feit. Oké, mensen. Ik ga offline.